Ein galwad i addoli heno yw Salm 134, 134. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd. Codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, creawdwr, nefoedd a deiar. Wel, gawn ni fendithio ac addoli yr arglwydd nawr gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno ag arol o deied pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion yw'n Duw. Oh
Mae dau ddarlleniad gyda ni heno. Yn gyntaf o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 5, ac ail rhan y bennod o 12 i 21, ac wedyn mi awn ni at Effesiaid, pennod 5, 22 i 33. Felly'n gyntaf, llythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 5, adnod 12 i 21. Ein dadl yw hyn, daeth pechod i'r byd trwy un dyn, a thrwy bechod farwolaeth. Ac yn y modd hwn ymledodd marwolaeth i'r ddynolryw i gyd, yn gymaint ag i bawb bechu. Mae'n wir fod pechod yn y byd cyn bod y gyfraith, ond yn niffig cyfraith nid yw pechod yn cael ei gyfrif. Hynny teyrnasodd marwolaeth o adda hyd Moses, hyd yn oed ar y rhai oedd heb bechu ar batrwm trosedd adda, ac mae adda yn rhaglun o'r dyn oedd i ddod. Ond nid yw'r weithred sy'n drosedd yn cyfateb yn hollol i'r weithred sy'n ras. Mae'n wir i drosedd yr un ddwy'n y llawer i farwolaeth. Ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall, helaethrwydd gras Duw a'i rodd raslon i'r llawer o'r un dyn Iesu Grist. Ac ni ellir cymharu canlyniad pechod un dyn a chanlyniad rhodd Duw. Ar y naill llaw yn dilyn ar un weithred o drosedd y mae dedfryd gyfreithiol sy'n collfarnu. Ar y llaw arall yn dilyn ar droseddau lawer y mae gweithred o ras sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Mae'n wir i farwolaeth trwy drosedd yr un, deyrnasu trwy'r un hwnnw. Ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall. Pobl sy'n derbyn helaethrwydd gras Duw, a'i gyfiawnder yn rhodd, yn cael byw a theyrnasu trwy un dyn, Iesu Grist. Dyma'r gymhariaeth gan hynny, fel y daeth collfarn ar y ddynolryw i gyd, trwy un weithred o drosedd, felly hefyd y daeth cyfiawnhad sy'n esgor ar fywyd i'r ddynolryw i gyd trwy un weithred o gyfiawnder. Fel y gwneithbwyd y llawer yn bechaduriaid trwy anifuddod un dyn, felly hefyd y gwneud y llawer yn gyfiawn trwy fuddod un dyn. Ond daeth y gyfraith i mewn mwyn i drosedd amlhau. Ond lle'r amlhawodd pechod, daeth gorlif helaethach o ras. Ac felly, fel y teyrnasodd pechod trwy farwolaeth, mae gras i deyrnasu trwy gyfiawnder, gan ddwy'n bywyd rhagwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Wedyn, ni'n dod at yr Effesiaid, lle rydyn ni yn myfyrio ar hyn o bryd, a darllen nawr te o 22 i 33. Gwragedd a gwir, chwiragedd, byddwch ddarostyngiedig i'ch gwir fel i'r arglwydd, oherwydd y gŵr yw pen y wraig, fel y mae Crist hefyd yn ben yr eglwys, ac ef yw gwaredwr y corff. Ond fel y mae'r eglwys yn ddarostyngiedig i Grist, felly mae'n rhaid i'r gwragedd fod i'w gwir ym mhob peth. Chwi wir, carwch eich gwragedd, fel y carodd Crist yntau'r eglwys, a'i roi ei hun drosti, i'w sancteiddio, a'i glanhau ar golchiad dŵr a'r gair. Mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo ei hun yn ei llawn o goniant, heb fod arni frychyn a chrychni na dim byd o'r fath, iddi fod yn sanctaidd a difau. Yn yr un modd dylai'r gwir garu ei gwragedd, fel i cyrff ei hunain. Mae'r gŵr sy'n caru ei wraig yn ei garu ei hun. Ni chasawodd neb erioed ei gnawd ei hun, yn hytrach mae'n ei feithrin a'i ymgeleddu. Felly y gwna Crist hefyd a'r eglwys. Oherwydd yr ydym ni'n aelodau o'i gorffef, a mi allan ni ychwanegu a'i gnawd a'i esgyrn. Yng ngeiriau'r ysgrythyr,
Dyna pam y bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig, a bydd y ddau yn un cnawd. Mae'r dirgelwch hwn yn fawr, cyfeirio rwyf at Grist ac at yr eglwys. Ond ydych chwythau i bob un i garu ei wraig fel ef ei hun, cymau wraig hithau i barchu ei gŵr. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. O arglwydd, i ni'n diolch am y cyfle, am y rhyddid, am y fraint o gael dod eto ger dyfron heno yn yr oedfa newydd hon o arglwydd. Ac i ni'n diolch bod ni'n dod i addoli ein Duw, a'n tad grasol, arglwydd y gogoniant. Brenin y gogoniant, arglwydd y lluoedd, Duw y Duwiau, y gwir arbywiol Dduw, y Jehova mawr. A'n Duw ni, a'n tad ni, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n dod eto gyda diolch i daddoli di, i geisio di arglwydd, ac i ni'n dod i oedfa newydd, lle ein nod ni, a'n gobaith ni yn ôl da ddewyd, a'n disgwyliad ni yw cwrdd a Duw. Ac o arglwydd i ni'n diolch, mae dyma yw da ddewyd i ni. O dy geisio di o arglwydd, o troi ata ti, a geisio di, a nesau ata ti, dy fod ti'n addo nesau atom ni. Lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn dy enw di, a byddi di yno yn y canol. Ac o arglwydd i ni'n gweddio heno, a byddwn ni'n ymwybodol, dy fod ti yn y canol o arglwydd. Wrth i ni sôn amdana ti heno, wrth i ni ddarllen amdana ti, wrth i ni fyfyrio arna ti heno, i ni'n gweddio byddwn ni'n ymwybodol ohono ti hefyd yn ein plith ni. Yn ymwybodol bod ti'n siarad gyda ni arglwydd a bod ysbryd i yn symud yn ein plith ni. O arglwydd i ni'n diolch bod ni'n dod at Dduw byw, y Duw gogoneddus, ffynhonnell bywyd i bob un. I ni'n diolch ac yn daddoli di fel ein creawdwr a'n cynhaliwr eto. Diolch yn fawr am bob trigaredd yn ein bywyd ni arglwydd. Unwaith eto heddi. O, mae dy dosturiaethau di yn dod, dy trigareddau yn dod bob bore o'r newydd. Mor fawr yw dy ffyddlondeb di. Ac i ni'n gallu anghofio, i ni'n gallu cymryd nhw'n ganiatawol, i ni'n gallu bod yn ddiddiolch ac yn gwynfanllid arglwydd, ac i ni'n gofyn i ti faddau ni. Oherwydd bod ti mor garedig, o ti mor hael, o ti mor rasol o arglwydd. Fel crewr, tuag at dy greadigaeth. Ac o arglwydd i ni'n diolch. Ac o arglwydd i ni'n diolch hefyd am yr efengil heno. I ni'n diolch am y darlleniad cyntaf yn y llythyr at y Rhufeiniaid. O arglwydd diolch am dy drefen rhyfedd di. Beth wyt ti wedi trefnu ar ein cyfer ni. I ni yn blant i adda wrth natur, ac wedi etifeddu pechod am arwolaeth. Ac ni'n gweld hynny yno ni'n hunain o arglwydd. Mae dyna natur ni. Oedd troi a gwrthryfela a syrthio i bechodau arglwydd. Dyna yw ein natur cyntaf ni arglwydd. I ni cyfadde ger dyfron di eto heno. Ond o diolch. Diolch am yr ail ddyn a ddaeth. Nid y dyn cyntaf ond yr ail un. Nid yr adda cyntaf ond yr ail un. A'r adda diwetha, a bod ni wedi etifeddu bywyd ohono fe, a chyfiawnder, bywyd tragwyddol. O, i ni'n diolch arglwydd. Gymaint mwy, fel ni wedi clywed 2 waith yn y darlleniad, gymaint mwy sydd ar yr ochr arall. I ni wedi derbyn colled, i ni wedi derbyn llygredd o'r adda cyntaf, ond i ni wedi derbyn creadigaeth newydd o'r ail adda. Yr arglwydd Iesu Grist. O, i ni'n diolch bod Duw y Mab wedi dod i fod yn gyfryngwr, i fod yn ben arno ni ar ddynoliaeth newydd. Diolch am ei allu mawr i fyw yma ar y ddaear heb bechod, i fyw yn gyfiawn, i ennill cyfiawnder ar ein cyfer ni, ac i roi ei einioes droso ni ar y groes.
Diolch o arglwydd bod wedi cael ei roi i gysgu fel petai ar y groes, fel addo. Ac o'i ochr o'i ystlys bod gwraig wedi cael ei ffurfio, yr eglwys, y ddynoliaeth newydd. A bod ni'n rhan o hynny o arglwydd trwy dy ras, a thrwy ffydd yn yr arglwydd Iesu. Mae fe yw y pen, a ni yw y corff. Bod ni'n hlwm ynddo fe trwy ffydd. Bod ni'n cyfranogi o'r natur ddwyfol, bod ni'n cyfranogi o'r nerth a gallu yr arglwydd Iesu Grist. A'i fywyd yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. Ac o arglwydd heno, ni'n dod i bwyso arna ti, ni'n dod i fwydo ac i gael ein porthi gen i ti trwy dy air. Fel bod ni'n cael gras ar gyfer ein dydd ni, gras ar gyfer y dyddiau ni'n byw ynddyn o arglwydd. I ni gael bod yn bobl i ti, ni'n gael bod yn dystion i ti, i ni gael bod yn gorff Iesu Grist yn y byd heddi arglwydd. I ni gael bod yn halen ac yn oleuni. I ni gael bod yn ffrwythlon arglwydd. A mae rhaid i ni wreiddio'n hunain o hyd yno ti. Ac o arglwydd felly, wneud i'n bendithio ni heno, wrth i ni nesau ata ti. Wneud i'n gwneud ni'n ffrwythlon, ac yn fwy ffrwythlon, yn dwy'n ffrwyth yr ysbryd, yn ein bywydau ni o arglwydd, yn byw fel halen a goleuni yn ein dydd ni. Ac o arglwydd ni'n gweddio dros ein gilydd felly, dros y bobl yma yn yr eglwys hon, ac yn eglwysu yn hardal ni, yn gwlad ni, a'n byd ni yn wir. I ni'n cofio am frodyr a chwiorydd sy'n dioddau arglwydd, ddim yn gallu cyfarfod fel i ni'n cyfarfod fel hyn, mewn gwlad fel Twrci nawr, o arglwydd, a gwledydd eraill. O arglwydd, cynnal nhw, bendithia nhw. I ni wedi bod meddwl am Nigeria yn ystod yr wythnos eto. Pethau ofnadwy yn digwydd i dy bobl di fyna. Bendithia'r teuluoedd arglwydd sy'n cael ei gadael ar ôl. Colli anwyliaid eto yn ddiweddar oherwydd creulondeb dynion a oherwydd bod nhw'n Gristnogion. O arglwydd cynnal o arglwydd dy bobl, cynnal ein brodyr a'n chwiorydd, helpa ni gynnal nhw arglwydd mewn gweddi, a helpa ni gynnal nhw yn ymarferol fel y gallwn ni hefyd, bendithia nhw arglwydd, a diolch bod ni gyd yn rhan o briodferch Iesu Grist. Gweitha'r stormydd i gyd, gweitha yr anawsterau i gyd, bod y lygad di arno ni trwy'r amser arglwydd. Bod ni ar dy galon di, ac ar dy feddwl di, dydd a nos, o un pen i'r flwyddyn i'r pen arall. Mae dy lygad di ar dy bobl, ac mae ni yw canwyll dy lygad di yn yr arglwydd Iesu Grist. O, i ni'n diolch arglwydd, ac yn bendigo dy enw di. Ac o, arglwydd helpa ni, a nertha ni, i ddod yn fwy sanctaidd ac yn fwy tebyg iddo fe. Helpa ni wrth i ni ddweud wrth bobl amdano fe, nertha ni arglwydd, i gymeradwyo yr arglwydd Iesu. Helpa ni yn y dyddiau hyn, dros y Nadolig, i ddweud pa mor ryfeddol oedd ei gariad. Yn dod o'r uchelder, yn dod o'r goleuni, yn dod o'r ysblander nefol i'r preseb ein mwyn ni. Nertha ni arglwydd, cynnal ni, ac o arglwydd ni'n gweddio deled y deyrnas dros y cyfnod yma arglwydd. I ni'n gweddio bydd di'n tynnu ragor at Iesu Grist, wrth gwrs. Dod â nhw o dywyllwch i oleuni, o feddiant Satan at Dduw. Bydd yn drigarog arglwydd. I ni'n credu bod yna ragor i ddod. Bod gen ti ragor o bobl i ddod, i ddod i mewn i'r deyrnas, tra bod i'n ddydd gras. Helpa ni arglwydd i lledaenu'r gair, pob un sy'n tystio, lledaenu'r gair yn ein plith ni, bendithia ni, helpa ni, nertha ni. Ni'n cofio am y rhai sydd mewn gwendid a llesgedd hefyd, rhai sy'n gartre, rhai sy'n mewn cartre arglwydd, a gofidiau corfforol, gofidiau meddyliol o arglwydd, bendithia nhw. Ymgeledda nhw hefyd o arglwydd, fel pen yr eglwys. Bendithia nhw arglwydd, a cynnal nhw. Rhoi iddyn nhw doleuni di arglwydd. Helpa nhw i fwrw baich arna ti, eu pryderon i gyd, achos mae gyda ti'r fath ofal amdano ni. O, arglwydd, erbyn ein diolch nawr felly, ac arwain ni ymhellach. Ni'n gweddio dros ein teuluoedd arglwydd, ni'n meddwl am wir a gwragedd a phriodasau wrth gwrs,
Ni'n gweddio dros bob priodas yn ein heglwys ni, bob priodas Cristnogol yn ein gwlad ni o arglwydd, a gymaint o bwysau, gymaint o straen ar briodasau yn ein dyddiau ni. O, diogela ni arglwydd, a helpa ni yn erth yr ysbryd glân i fod yn wir ac yn ragedd fel ni wedi darllen amdanyn nhw fan hyn yn yr ysgrythyr trwy dy ras di. Derbyn ni felly ac arwain ni'n mhellach trwy Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr emyn nesaf sydd gyda ni heno. Un sylfaen fawr yr eglwys yr arglwydd Iesu yw ei greadigaeth newydd drwy ddŵr a gair ein Duw. Wel, gawn ni ddod nôl nawr te at yr Effesiaid pennod 5, ac i ni'n edrych hyn ar adnodau 28 i 30. Adnodau 28 i 30, yn yr un modd, dylai'r gwir garu ei gwragedd fel ei cyrff ei hunain. Y mae'r gŵr sy'n caru ei wraig yn ei garu ei hun, ni chasawodd neb erioed ei gnawd ei hun, yn hytrach y mae'n ei feithrin a'i ymgeleddu. Felly y gwna Crist hefyd ar eglwys, oherwydd yr ydym ni'n aelodau o'i gorffef, a'i gnawdef, a'i esgyrn. Wel nawr te, chi'n cofio y cyd-destun, mae'r apostol Paul yn
disgrifio bywyd sydd yn llawn o'r ysbryd glân. Yn adnod 18, geson ni'n arnogaeth i gael ein llenwi ar ysbryd glân yn hytrach na gwyn. Ac mae yna 2 nodwedd o gael ein llenwi ar ysbryd glân yn calonogi ein gilydd wedyn, yn annog ein gilydd mewn cyd-addoliad wrth i ni addoli a gwasanaethu ac addoli'r arglwydd o'r galon, chi'n cofio. Wedyn ni, ein bod ni yn ddiolchgar. Mae'n thema parhaus yn yr ysgrythyr, bod ni yn ddiolchgar. Bod ni'n llawn diolch i'r arglwydd, bod gyda ni ysbryd diolchgar. Mwyaf ni'n cael ein llanw ar ysbryd glân, mwyaf o ddiolch fydd gyda ni tuag at yr arglwydd. Ac wedyn ni ymostwng, bod ni'n ymostwng i'n gilydd, yn gwasanaethu ein gilydd wrth gwrs, ac yn caniatáu i'n gilydd i wasanaethu hefyd. Ac dangos agwedd gwas wrth gwrs. A hynny o barch at yr arglwydd fel rhan o'n gwasanaeth i'r arglwydd Iesu Grist, ac ein hymostyngiad iddo fe, ac wrth gwrs yn dilyn ei esiampl ef. I fod e'n gydradd, chi'n cofio, a Duw, mi gymerodd e agwedd gwas. Fe dibrisiodd ei hunan wrth ddod i'r byd yma a cymryd agwedd gwas ac ymostwng wrth ddod mewn cnawd. Ymostwng a dod i'n gwasanaethu ni a rhoi ei einioes droson ni ar y groes. Ac wedyn ni'n cael esiample penodol o ymostwng. Ac yr un cyntaf ydy'r gwir a'r gwragedd, a'r wraig yn ymostwng i'w gŵr ei hunan, nid unrhyw wrth gwrs, i gŵr ei hunan, fel pen megis i'r arglwydd. Mae'n rhan eto i gwasanaeth i'r arglwydd. I ni'n sôn am wraig sydd yn Gristion, fel rhan o'i gwasanaeth i'r arglwydd yn ymostwng i'r gŵr, megis mae'r eglwys yn ymostwng i Iesu Grist, ein pen ni wrth gwrs. Ac mae'r gŵr i garu ei wraig, fel mae Iesu Grist wedi caru ei eglwys, ei bobl, yn rhoi ei hunan drosti. Cariad, chi'n cofio, agape, cariad hunan aberthon. Cariad ymarferol, cariad sy'n mynd ymlaen ac ymlaen tan y diwedd. Ac mae wedi ei phrynu, wedi ei dyweddio iddo fe ei hunan, wedi ei sancteiddio yn yr ystyr o'i chymryd na'u llwchor iddo fe ei hunan, ac wedyn ei ffuro a'i glanhau trwy y golchiad dŵr a'r gair, trwy y gair wrth gwrs. A'r cyfan ar gyfer y briodas fawr. I ni mewn proses fel pobl Iesu Grist, i ni'n cael ein prydferthu, dyna welson ni tro diwetha, ar gyfer priodas yr oen yn y dydd olaf. Ac nawr heno i ni'n sôn rhagor am gariad y gŵr ac am gariad Iesu Grist tuag at ei bobl. Yr un modd dylai'r gwir garu ei gwragedd fel ei cyrff ei hunain. Ac i ni'n gweld fan hyn darlun yn syth. Mae'r gŵr i fod i garu wraig felly fel ei gorff ei hunan. Nawr, mae eisiau bod yn glir, gallwn ni gam ddeall chydig bach mewn feddwl, nid bod y gŵr yn caru wraig o achos bod e'n caru hunan, yn naturiol mae'n caru hunan, mae'n caru gorff ei hunan, a falle dyle fe feddwl rhywun peth wedyn ni, dyle fe garu wraig. Dim cweit fel na, dim dyna yn union beth yw'r ergyd. Mae fod i garu ei wraig gan i bod hi fel corff a fe yw'r pen. Yr un darlun a Iesu Grist a'r eglwys. Yr arglwydd Iesu yw'r pen a'r eglwys yw'r corff. Ac yn y briodas, y gŵr yw'r pen a'r wraig yw'r corff. Mae'n agos, agos, agos fel perthynas Iesu Grist a'r eglwys. Ac wrth gwrs, i ni wedi cael hyn yn y llythyr yma yn barod, yn y bennod gyntaf, os gallwn ni gael adnod 23 o'r bennod gyntaf yn y llythyr yma at yr Effesiaid. Na i ddarllen yr adnod beth bynnag. Yr eglwys hon
yw ei gorffif a chyflawniad yr hwn sy'n cyflawni pob peth ym mhob man. Diolch yn fawr. Dyna ni. Yr eglwys hon yw ei gorffif. Dyma'r darlun, dyma'r ddisgeidiaeth. Mae'n ddisgeidiaeth ryfeddol, cofiwch. A mae'n athrawiaeth bwysig iawn. Mae eglwys Iesu Grist, pobl Iesu Grist, na'r darlun, y corff a'r pen. Gallwch chi byth a gwahanu pen a corff. Maen nhw'n un. A mae yna fywyd organaidd yn dod o'r pen i'r corff. O'r ymenydd trwy'r corff. A dyna yr undod yma sydd rhwng Iesu Grist a'i bobl. Ac ar ben hynny, mae'n dweud fel hyn, mae yr eglwys yw ei gorffau a chyflawniad yr hwn sy'n cyflawni pob peth. The fullness of him. A mae hwnna'n ryfeddod wedyn ni. I ni ddim yn meddwl am Grist nawr fel Duw y mab. Mae Duw yn gyflawn. Gallwch chi ddim cyflawni Duw. Mae Duw yn holl gyflawn i hunan, wrth gwrs. Ond fel Duw ddyn, fel cyfryngol, fel Iesu Grist, fe yw'r pen, ond dyw e ddim yn gyflawn heb i gorff. Meddyliwch am hwnna. Fe yw'r pen, ond mae'r corff yn rhan ohono fe. A dyw e ddim yn gyflawn heb y corff. Mae hwnna'n ryfeddod. Ond wedi pwysleisio fe o'r blaen, wedi dweud e sawl gwaith. Mae pob teitl i ni'n clywed am Iesu Grist, y Duw ddyn, yn awgrymu bod pobl gyda fe. Y bugail ac yn y blaen. Y graig, mae rhai yn pwyso, mae rhai yn ymddiried, y pen a'r corff. Dim fe ar ei ben ei hunan. A mae hwnna'n ryfeddod ond dyw e. Bod e ddim yn gyflawn, heb ei gorff. Cyflawniad ohono fe, a fe sy'n cyflawni pob peth wrth gwrs. A wedyn ni yn y bedwaredd bennod, wedyn ni adnod 15, dyna'r un nesaf fi'n credu. Ef yw'r pen, ac wrtho ef y mae'r holl gorff yn cael ei ddal wrth ei gilydd, ei gyd-gysylltu, a'i gysylltu trwy bob cymal sy'n rhan ohono. Dyma fe eto, mae e'n un corff ynglwm wrth y pen. Mae yna undod rhyfedd, dirgel rhyfeddol, undod organaidd yw e, bywyd yw e, yn dod, bywyd Duw yw e, yn dod o'r pen i'r corff. Ac falle bod chi'n cofio mecano, slawer dydd. Pan ni'n blant, o'n ni'n chwarae gyda mecano, mae dal i gael, ond rybr yw e nawr, ond sy'n mots. Mecano, slawer dydd, o'ch chi'n gallu adeiladu pethau, ond nuts a bolts oedd yn dal nhw at ei gilydd, a chi'n gallu gweld bod e ddim yn naturiol iawn, ond y fe, o'n ni'n cael sport yn neud mecano, ond yma. Wel, nid beth yw'r corff. Mae'r corff yn un. Nid rhyw ddarnau wedi cael ei bolltio ymlaen. Mae'n un, mae'n ryfeddod. Y corff yn dod, mae'n ryfeddod. Un yw e. Un undod organaidd. Ac felly, Iesu Grist a'i bobl. Un yw e. I ni'n hollol glwm yn ein gilydd, trwy ffydd, cofiwch. A thrwy ras Duw. A dyle'r gŵr nawr te, feddwl am ei wraig fel rhan ohono fe ei hunan. Falle bod chi wedi clywed yr ymadrodd weithiau, mae rhywun yn dweud the other half. A mae hwnna'n agos iawn ato fe, wrth gwrs. Neu the better half, mae rhain dweud. I ni'n rhan o'n gilydd. Wy'n cofio rhywun yn dweud slawer dydd, un oedd wedi colli cymar, gŵr wedi colli ei wraig. Ac yn dweud bod e'n teimlo fel aderyn yn trio hedfan gyda un aden. Aderyn yn trio hedfan gyda un aden. Rhan o'r un corff, chi'n gweld? Ac bod e wedi colli un rhan o'r corff. A fel na oedd byw wedyn ni, ddim o'r rwydd, colli un aden. Ac felly, pan mae'n caru ei wraig, mae'n gwneud daioni, wrth gwrs, iddo fe ei hunan mewn un ystyr, ac i'r uned priodason. Achos, i ni'n uned i ni. Un corff, nid dau, un. Ac mor
bwysig yw hynny. Felly, beth ni'n dweud yw dylai fe gael yr un agwedd at ei wraig ac sydd gan yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, at ei eglwys. Ac beth yw agwedd yr arglwydd Iesu at ei eglwys? Ni chasawodd neb erioed ei gnawd ei hun, yn hytrach mae'n ei feithrin a'i ymgeleddu. Felly y gwna Crist hefyd ar eglwys. Beth yw agwedd yr arglwydd Iesu tuag at ei bobl? Beth yw ei agwedd tuag ato ni? Ein meithrin ni, a'n ymgeleddu ni. Na chi ddarlun prydferth a hyfryd iawn. Gofalu yn gyffredinol amdano ni. Gofalu yn ysbrydol. A gŵr a graig, wrth gwrs, gofal cyffredinol, gofal ysbrydol hefyd, gŵr at i'w wraig. A'r arglwydd Iesu yn gofalu amdano ni, fel i bobl. Ac y gair yma meithrin, mae'n dod, mae'r apostol Paul yn ei ddefnyddio fe chydig yn wahanol, ond yr un gair yw yn y llythyr at y Thessaloniaid. 1 Thessaloniaid 2, adnod 7, ond biomynaddfwyn yn eich plith. Mae'r apostol Paul yn disgrifio fe ei hunan yn gweinidogaethu nawr gyda'r Thessaloniaid, ac wrth iddo fe weinidogaethu, mae wedi bod yn dyner ac yn ofalus iawn ohonyn nhw. Fel mamaeth yn meithrin ei phlant ei hun. Wrth gwrs, mae'n defnyddio'r darlun o fam fyna, nid y darlun o wr, ond yr un gair yw e. Yr un gair yw e. Felly, dylen ni feddwl yr un ffordd fel gŵr gyda gwraig. Yn gofalu, wrth gwrs, fel mae mam yn gofalu. Yn bwydo, wrth gwrs, yn gofalu, yn caru, magu, diddanu, meithrin, i dyfu, ac i aeddfedu, ac i ddatblygu. Gwneud yn siŵr nad yw y plentyn ddim yn cael cam o gwbl, ddim yn cael niwed. Fel na mae'r arglwydd Iesu gyda'i bobl. Fel na dylai'r gŵr fod gyda'i wraig. Fel na mae'r arglwydd gyda ni yn ein diddanu ni trwy'r ysbryd glân. Mae wedi roi'r ysbryd glân i ni, i'n diddanu ni, i'n nerthu ni, i'n cynnal ni, i'n meithri ni, i dyfu ac i aeddfedu yn y ffydd, nes bod ni'n dod yn berffaith yn y pen draw. Ac mae e'n gofalu yn helaeth, chi'n gweld, helaeth iawn. Ac mae'r fam sydd yn meithrin yn ceisio rhoi popeth y gallu i ofalu am y plentyn sydd ganddi. Yn helaeth o'i chariad, nid yn bryn, yn helaeth, pob gofal. Ac fel yna mae'r arglwydd gyda ni, wrth gwrs, mae'n yn meithrin ni ac yn ymgeleddu ni. Fel glywson ni trwy'r gair mae'n gwneud hyn, trwy ei air. Gair yr arglwydd. Dyma adnod gan Iesu Grist nawr yn Efengil Ioan, pennod 15. Adnod 3, yr ydych chwi eisoes yn lan trwy'r gair yr oedd wedi ei lefaru wrthych. Mae'n ein glanhau ni, mae'n ein neilltuo ni trwy ei air, trwy yr Efengil, trwy bod ni'n derbyn yr Efengil, i ni'n cael ein glanhau. Ac wedyn ni, yn gweddio dros i bobl, nes ymlaen, Ioan 17, cysegra hwy yn y gwirionedd, sanctify them, cysegra hwy yn y gwirionedd. Gallech chi ddweud consecrate them, cysegri, consecrate, cysegra hwy yn y gwirionedd. Y darlun fyna, wrth gwrs, yw'r bobl Israel yn dod i addoli yr arglwydd. Ond nhw'n cael dod rwsut, oedd rhaid nhw gael ei glanhau. Oedd y rhai oedd yn gwasanaethu yn y deml, oedd rhaid nhw fynd trwy broses o lanhau a newid i dillad ac yn y blaen. Oedd rhaid nhw gael ei cysegru. Ac os oedd rhywun yn aflan am wahanol resymau, ond nhw ddim yn cael dod, wrth gwrs. Oedd rhaid nhw fynd trwy broses glanhau, defod glanhau. Sut i ni'n cael ein glanhau fel pobl yr arglwydd? I ni gael dod i'w bresenoldeb, i ni gael dod i'w wasanaethu fe. Wel, trwy y gwirionedd, trwy y gair, trwy air yr arglwydd. Mae e'n ei meithrin ni, mae'n ein ymgeleddu ni,
mae yn ein glanhau ni ac yn ein cysegru ni. Hynny yw, neges yr efengil, neges yr ysgrythyr, y Beibl i gyd nawr. Mae Duw yn sanctaeth, medde'r Beibl, ac yn ein pechod i ni'n aflan, ond mae fab wedi dod i gymryd baich a cosb ein pechod ni. Achos mae Duw yn sanctaeth, ond mae'n drigarog hefyd. Mae'n drigarog. Ac mae wedi meddwl am ffordd i'n hachub a'n glanhau ni. Ac i ni'n gweld ar y groes yr arglwydd Iesu, y gwaredwr, yng nghanol y Beibl i gyd, y groes a taliad drosom ni. Bod ni'n gallu bod yn iawn gyda Duw. Ac wedyn i ni fod i edrych ar y groes a credu yn yr arglwydd Iesu. Ac wedyn i ni fod i ddal i edrych ar y groes trwy'r amser. I ni gael ein meithrin a'n sancteiddio a'n glanhau. I ni ddod yn sanctaeth fel bod e'n dod â ni'r gogoniant. Ac mae rhaid ni ddeall mae nid dod yn Gristion a wedyn full stop wedyn ni. Mae dyna fe wedyn, ni wedi cyrraedd wedyn ni. Nid dyna beth yw neges y Beibl. Na, mae angen ein sancteiddio ni. Mae angen ein glanhau ni. Mae yna broses o buro. Mae'n bwysig iawn. Ac mae'r arglwydd yn gweithio yno ni a thrwo ni yr un pryd. Mae'n gweithio arno ni, yno ni a thrwo ni yr un pryd, trwy'r amser. Ac mae rhaid ni adael iddo fe wneud hynny, mae rhaid ni ofyn iddo fe, mae rhaid ni gwachodd ei gymell caniatau iddo fe, ond gofyn iddo fe. Mae am i wneud yn glanhau ni, yn puro ni, yn sancteiddio ni ar gyfer y dydd olaf. Ac mae trwy y gair, chi'n gweld, yn ein meithrin, yn ymgeleddu, yn glanhau ni. Nawr, beth mae hynny'n dweud wrthon ni? Pa mor bwysig yw gwrando ar air Duw? Pa mor bwysig yw myfyrio yng air Duw? Pa mor bwysig yw tyfu mewn gwybodaeth a dealltwriaeth o air yr arglwydd? Achos dyna i ffordd. Nid bod ni'n cael rhyw brofiad unwaith mewn rhyw gyfarfod a bod ni'n dod yn sanctaeth, nid fel yna mae'n gweithio. Dim yn gwbl, mae'n broses. Mae'n ein puro ni, a mae rhaid ni lynu wrth ei air yn gyson. Ac i ni wedi cael hynny yn ngweddiau'r apostol Paul at yr Effesiaid, bod ni'n tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth, mewn gras, mewn dirnadaeth, a mae'n dod trwy air yr arglwydd yn nerth yr ysbryd glân. Fel yna mae Iesu Grist gyda ei eglwys. Felly y gwna Crist hefyd ar eglwys oherwydd yr ydym ni'n aelodau o'i gorff ef. A wi eisiau rhoi yr adnod yma lan, diolch yn fawr, fel mae ym Meibl William Morgan. Ac mi welwch chi'n syth bod e'n wahanol, neu mae yna darn ychwanegol ym Meibl William Morgan, o ble gyda aelodau ydym o'i gorff ef, o'i gnawd ef, ac o'i esgyrn ef. Ac dyw e ddim yn y cyfieithiadau modern, o achos bod yna wahaniaeth mewn rhai llawysgrifau. Mae yna gymaint o manuscripts o'r Beibl ac o'r Testament Newydd, o dyw'r darn arall ddim ym mhob un, ac eto mae mewn llawysgrifau da iawn. A does gen i ddim problem o gwbl yn ei gynnwys i mewn yn yr adnod fel nath William Morgan. Ac mae ni'n rhan o'i gorff, a'i gnawd a'i esgyrn e. I ni wedi'n ffurfio nawr ohono fe, fel gwraig wedi ei ffurfio o ŵr. Fel ni'n darllen yn Genesis am Adda ac Efa. A chi'n gwybod beth? Does dim eiliad. Pan nad yw yr arglwydd Iesu yn gwylio yn dyner dros ei briodferch, dros ei ddiweddu. Mae rhaid ni gofio hyn a mae rhaid ni feddwl hyn a myfyrio ar hyn. Does dim eiliad. Pan nad yw yr arglwydd Iesu yn gwylio'n dyner dros ei bobl, dros ei eglwys. Mae'n byw heddi yn y nef i eiriol drosti. Dyna'i waith nawr. Dyna'i bwrpas nawr yn y nef. Mae'n ei chynrychioli hi. Mi glywson ni rhywbeth am hynny y bore yma, yr archoffeiriad a'r enwau wrth gwrs. A dyna fe, yr arglwydd Iesu
yn y nef. Brawd sydd yno, yn eiriol drosof, nid dwi'n angof nos na dydd. A mae lyged arno ni'n barhaus. Mae popeth mae'n gwneud mwyn llwyddiant ei deyrnas a llwyddiant ei bobl. Popeth mae'n wneud. Y ffordd mae'n llywodraethu y byd hyd yn oed. A hanes. Mwyn ei deyrnas, mwyn ei bobl mae. Mae'n rhyfeddod. I ni ddim yn gweld bob tro, ni ddim yn deall bob tro, ond dyna sy'n wir. Pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sy'n caru Duw, i'r rhai sy'n wedi ei galw yn ôl i arfaeth ef. A dyma beth i ni'n darllen. Edrychwch ar y ddwy adnod hyfryd yma sy'n dod lan nawr. Deuteronomium 11:12 gynta. Mae'n sôn am dir Israel fan hyn, y tir hyd yn oed. Y tir yma, mae'r arglwydd eich Duw yn gofalu amdano yw hwn, a'i lygaid yn wastad arno o ddechrau blwyddyn yw diwedd. Nid yw hwnna'n hyfryd, bod yr arglwydd a'i lyged arno ni. O ddechrau, o un pen i'r flwyddyn, i'r pen arall. I ni'n tynnu'n llyged, oddi wrtho fe yn rhy rwydd o lawer yn dyn ni. I ni'n colli golwg, i ni'n distracted ar ddim byd, oddi wrtho fe. Ond mae lygad arno ni. Ac ar y tir hyd yn oed, fel petai, blad yr addewid, o un pen y flwyddyn i'r pen arall. O ddechrau blwyddyn, hyd y diwedd. Ac wedyn, Deuteronomy 32 wedyn ni. A mae'n sôn am ei bobl, mae'n sôn am Jacob, Israel hynny yw, fe'i cafodd ef mewn gwlad anial, mewn gwagle erchyll diffaith. Amgylchodd ef a'i feithrin. Amddiffynnodd ef fel cannwyll ei lygad. Na chi adnod i fyfyrio arno nawr am yr wythnos sy'n dod. Mae hwnna'n ddigon i ni. Fel na mae di'n cael ni, fel pechaduriaid, mewn gwlad anial, mewn anialwch, dead ends, yn ein pechodau, mewn gwagle erchyll, diffaith, dim byd na, dim ffrwyth, dim byd. Amgylchodd ef a'i feithrin. Gyda'i freichiau, amddiffynnodd ef fel cannwyll ei lygad. Dyna chi fel mae Iesu Grist yn gofalu, yn meithrin, yn ymgeleddu ei gorff, ei bobl. Mae hwnna'n rhyfeddod, mae hwnna'n rhywbeth i ni hoelio'n sylw arno fe'n barhaus, a cofio, a atgoffa'n hunain a'n gilydd o hyd. Sy'n rhyfedd bod Pedr yn dweud, yn dywe, dyw'r adnod yma ddim yn dod lan, felly bod chi'n cofio'r adnod, gallwn fwrw ein holl bryder, bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdano. Cast all your cares on him, because he cares for you. Ech chi adnod, 1 Pedr 5 adnod 7. Na fe, i ni'n aelodau felly, o'i gnawdef, gawn ni'r adnod na lan eto, fi'n credu, i ni'n aelodau o'i gorffef, o'i gnawdef ac o'i esgyrnef. Ac wrth gwrs, mae'n neud i ni feddwl yn syth am beth i ni'n darllen yn Genesis, a sut dath Efa i fod. Gafodd hi ffurfio o adda, chi'n cofio. Felly, ni'n ni edrych ar Genesis, a mae'n amlwg bod Genesis yn meddwl Paul wrth iddo fe ysgrifennu fan hyn. A dywedodd y dyn, dyma hi, asgwrn o'm hesgyrn a chnawd o'm cnawd. Chi'n gweld y tebygrwydd? Asgwrn o'm hesgyrn a chnawd o'm cnawd. Gelwir hi yn wraig, a mae o wr y cymerwyd hi. Ac mae yna chwarae ar y geiriau yn yr Hebraeg, wrth gwrs. Is ydy dyn ac isa ydy gwraig. Fel mae gŵr a gwraig yn agos at ei gilydd, na fe. Ac i ni'n gwybod, wrth gwrs, beth ddigwyddodd yn Eden cymerwyd y wraig o'r gŵr. Ac doedd ddim cymar, doedd ddim partner cymwys o blith yr anifeiliaid a'r creaduriaid eraill, wrth gwrs. Felly, mi nath Duw i adda i gysgu yn drwm. Fel petai o dan anesthetic, wrth gwrs. A perfformio llawdriniaeth arno fe. A cymryd asen a ffurfio gwraig. Asgwrn o'm hesgyrn, cnawd o'm cnawd.
gafodd hi ei ffurfio o'i gnawd a'i esgyrn ef. Chi'n gweld? Dyna beth ddigwyddodd gyda gŵr a graig. Ac am hynny, mae'r ddau yn dod yn un wedyn ni, fel ni'n mynd mlaen i ddarllen nes ymlaen. A mae'r apostol Paul wedyn ni, wrth weid ein bod ni'n aelodau o'i gorff o'i gnawd ac o'i esgyrn, yn defnyddio'r darlun yma wedyn ni, o Adda ac Efa, y gŵr a'r rai gyntaf, fel Iesu Grist, y gŵr, a'r eglwys y wraig, chi'n gweld? I ni wedi cael ein ffurfio o Iesu Grist. A dyna neges yr Efengil, wrth gwrs. Yr adda diwethaf. Os gallwn ni roi fel hyn nawr te, bod Duw y Tad wedi rhoi ei fab ar y groes, wrth gwrs, wedi rhoi e drosto ni, a mae wedi marw drosto ni. Mae fel petai wedi cael ei roi i gysgu. Ar y groes, mae wedi marw, wrth gwrs, ar y groes drosto ni. Ond oherwydd hynny, mae yna ddynoliaeth newydd wedi cael ei ffurfio. Mae graig wedi cael ei ffurfio oherwydd aberth Iesu Grist a'i farwolaeth. Allan ohono fe, yr adda diwethaf, mae dynoliaeth newydd wedi dod. Graig newydd. Oedd y wraig gyntaf a'r plant gyntaf wedi etifeddu marwolaeth a phechod gan adda. Dyna ni wedi cael. Gan adda. Dyna pam oedd rhaid i Iesu Grist ddod i'r byd trwy'r geni gwirthiol. Alle fe ddim etifeddu pechod Joseph, wrth gwrs, a pechod adda. Rhaid iddo ddod ffordd arall. Ond wedyn ni, achos bod Iesu Grist i dod a byw yn berffaith, nid fel adda, ac wedi marw ar y groes, mae yna ddynoliaeth newydd yn cael ei ffurfio. Asgwrn o'i asgwrn, gnawd o'i gnawd, aelodau o'i gorff ef. A dyna neges yr Efengil. Bod ni nawr yn rhan o wraig yr arglwydd, priodferch yr arglwydd, dyweddu yr arglwydd wrth gwrs. A mae yn ei charu ac yn ei meithrin ac yn ei hymgeleddu. Ac i ni'n un corff, fe yw'r pen a ni yw'r corff. I ni'n cyfrannogi o'r natur ddwyfol. Nid bod ni'n dduwiau, wrth gwrs. Nid dyna beth mae hwnna'n feddwl. Ond i ni'n cyfrannogi. Iesu Grist yw'r cyfryngwr, y Duw ddyn, a trwyddo fe, i ni'n cael bywyd dwyfol. Bywyd Duw yno ni. Bywyd anorchfygol yw hwnna. Anorchfygol. Alle byth ddiffodd, alle byth farw, alle byth fynd. Bywyd sydd wedi cael ei roi yno ni trwy ymddiried yn Iesu Grist. Ac mae Paul nawr yn sôn am aelodau o'r corff. A sylwch beth mae'n gwneud nawr te yn yr adnod yma oherwydd yr ydym ni. Mae'n newid ychydig bach, yr ydym ni yn aelodau o'i gorff e. Mae'n cynnwys ei hunan. A mae hwn yn bwysig. Just wrth basio mewn ffordd, a mae'n bwysig iawn. Mae'n gofio nawr bod yr apostol Paul yn y jail pan mae'n ysgrifennu mewn cadwynau. Mwy na thebyg yn Rhufain, yn y carchar, chi'n gweld? Dan warchodaeth. Ond mae'n rhyfeddu gyda diolch bod ei fywyd ei fywyd unigol a fe ei hunan yn agos at galon yr arglwydd. Bod yn y jail, bod mewn anawsterau oherwydd yr Efengil, mae yn agos at galon a gofal, dan ofal tyner parhaus yr arglwydd. I ni'n aelodau ohono fe. Lle bynnag i ni, beth bynnag sy'n digwydd ar hyn o bryd yn ein bywyd ni, i ni'n aelodau ohono fe. Mae gyda fe y fath ofal, y fath gonsern, i'n meithrin, a'n hymgeleddu, a'n prydferthu, a'n sancteiddio, ac mae mor bwysig bod ni'n glynu wrtho fe, wrth gwrs. Mor bwysig bod ni'n cadw'n llyged arno fe, ac ar beth sy'n wir amdano ni ynddo fe. Ac wedyn ni, i ni heno, dim ond wrth feddwl am hyn, dim ond wrth gofio hyn. Heb sôn yn ein profiad o'r arglwydd Iesu, ni'n cael bendith fawr yn dyn ni. I ni'n cael tangnefedd dofn yn ein calonau ni. I ni'n cael llawenydd yn ein calonau ni.
wrth i ni gofio a phrofi y fath gariad yn yr arglwydd Iesu, y fath ofal, y fath feithrin sydd gyda fe amdano ni. Ac os ni'n edrych nôl ar ein bywyd mi welwn ni fe, y fath ymgeledd gan ein prynwr caredig ni. A chi'n gwybod beth? Fel yna dyle graig o Gristion deimlo, rhywbeth tebyg, gyda'i gŵr wrth gwrs. Oherwydd ei gariad a'i ofal drosti hi. Yn gysgod gwan, i ni'n syrthio'n fyr iawn. Ond fel yna, dyle hi fod yn teimlo bendith, llawenydd, oherwydd cariad a gofal ei phriod, ei gŵr, sydd yn adlewyrchu cariad yr arglwydd Iesu. Wel, i ni'n diolch am y gair heno, yn diolch am gariad tyner gofalus penderfynol yr arglwydd Iesu ato ni ei bobl. Yn y berthynas glos yma rhyngthon ni, fel pen a chorff, yn meithrin, yn ymgeleddu, ei lyged arno ni o hyd, i'n bendithio. Ac mor bwysig nawr, i ni'n gweud mae'n eisiau gweud o hyd yn dos i ni gadw'n llyged arno fe wedyn ni. A'i lyged arno ni, chi'n gweld? Ond ni sy'n tynnu'n llyged, oddi wrtho fe. Mae e'n cofio amdano ni sy'n anghofio. Ni sy'n cael ein llygad dynnu, distracted, gan bethau ffôl, gwag, yn aml o'n gwmpas ni, neu pethau eraill sy'n tynnu'n sylw ni, ond na ddyle ddim. Diolch am y groes. Diolch am y darlun heno bod wedi cael ei roi i gysgu wrth farw ar y groes, a bod na operation wedi cael ei berfformio, ac bod na wraig wedi cael ei ffurfio ohono fe, yr eglwys. Achos bod wedi marw dros ei bobl ar y groes. Dynoliaeth newydd. Fe yw'r pen, a ni yw'r corff o'r dyn newydd. Gadewch i ni ofyn am ras i, gadw'n llyged ar yr arglwydd Iesu, i lynu wrtho fe, dod yn fwy tebyg iddo fe. A ni fel gwir priod, gadewch i ni erfyn am ras i garu yn fwy tebyg i fel mae e'n ein caru ni. Mwyn i enw. Amen. Wel, mi ddewn ni nawr at yr emyn ola heno yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Fy ngoleuni, nerth am can.
Diolch o Arglwydd am dy air i ni heno, a diolch am dy ras, a diolch am dy gariad rhyfeddol i ni yn yr Arglwydd Iesu Grist. O Arglwydd, derbyn ein diolch, derbyn ein clod a'n mawl. Ac o Arglwydd, helpa ni i ni'n gweddio. Helpa ni i signo o hyd maith oddi wrth yr Arglwydd Iesu. Helpa ni o hyd trwy y gair i gael ein meithrin yn ymgeleddu, ein cryfhau, ein sancteiddio, ein glanhau a'n crydferthu. Ac o Arglwydd helpa ni gadw'n llyged arna ti o hyd. Ti sydd â ddeliged arno ni. Ti sydd yn gwylio droson ni o un pen i'r flwyddyn i'r llall. Ti sydd wedi gofalu amdano ni ac yn gofalu amdano ni fel canwyll dy lygad. O Arglwydd, cadw ni'n agos ato ti. Ac o Arglwydd, derbyn ein diolch a'n mawl. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni yn awr a hyd nes y